Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para alim ulama, wabil khusus Kiai Haji Ahsan Jamal, bân jhughânan para masyayikh sè laèn, athalallahu umrahum bisihhatin wa afiyah. Sahibul bait sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para rabu, hadirin, hadirat, sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, ka'dinto sèttona pon malem èngghi. Du'a èngghi. Jhâ' pon ka'dinto? Sokana. Ghulâ èngghi pon nga'-maènga'a saos èngghi. Nga'-maènga'a sakejjhi' saos. Ta' sampè' 5 mennit, bhunten. 2 mennit. Abit ghâllu mon 10 mennit. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Orèng ka'dinto manabi odi'in aromasa rowet, rejekkè sempit, bân èn-laènna dhâri karoweddhân, bân èn-laènna dhâri kasompeggân, karopeggân, odi' kantha korang nyaman, odi' kantha korang jembhâr. Maka èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna, "Man tarakas shalah muta'ammidan, faqad bari'at minhu dhimmatullahi wa dhimmatu rasulih," sallallahu alaihi wasallam. Sapa-sapa orèng sè adhingghâllaghi solat sè kalabân èsajjhâ, maka faqad bari'at minhu dhimmatullahi wa dhimmatu rasulih. Maka Ghustè Allah ta' tanggung jawab. Maka Ghustè Allah leppas, leppas tanggung jawab bagi orèng sè adhingghâllaghi solat. Tantona para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mon orèng ka'dinto asolat, maka tantona bâdâ neng tangghunganna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ neng tangghunganna Ghustè Allah, bâdâ neng tangghunganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna solat ka'dinto manabi orèng asolat sareng Ghustè Allah ètangghung, maka manabi soladdhâ sajân teppa', soladdhâ sajân mapan, maka Ghustè Allah bhâkal sayang. Ghustè Allah sajân nangghung, sajân sayang manabi orèng ka'dinto ampon asolat, ghi' soladdhâ teppa', soladdhâ khusu', soladdhâ ongghu-ongghu ngadhep dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, maka orèng kadhi ka'dinto, tantona orèng ka'dinto dâlem tangghunganna Ghustè Allah, jhughânan dâlem tangghunganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sabab ka'dinto, para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, manabi orèng ka'dinto aghâdhuwân kasompeghân, karoweddhân, kasempiddhân, pon sadhâjâ masalah, masalah sè èadhebbhi, maka pateppa' soladdhâ. Karna manabi orèng ampon teppa' soladdhâ, bhendher soladdhâ, ongghu-ongghu ngadhep dâ' Ghustè Allah, maka orèng ka'dinto bhâkal dâlem tangghunganna Ghustè Allah, bhâkal èsayang sareng Ghustè Allah. Sadhâjâna kasompeghân, sadhâjâna karoweddhân, sadhâjâna kasibughân ka'dinto ètangghung sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها يا الله جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم سلمنا وعافنا والمسلمين من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين. اللهم انصرنا والمسلمين. اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثواب ما قرأناه من كلامك الحكيم، وما هللناه، وما سبحناه، وما استغفرناه، وما صليناه، وما هبلناه، هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة نهديها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى جميع الصحابة والقرابة والتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وإلى جميع الشهداء والصالحين، وإلى جميع أولياء الله العارفين، وإلى جميع آبائنا وأمهاتنا، وخصوصا إلى من قصدوا وذكروا في هذا المجلس الذين اجتمعنا بسببهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واحشرنا وإياهم في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعله فكاكا لهم من النار، وسترا لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وسببا لإباحة دار القرار. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فخذ بيدي إليك ومنك يا رباه، يا غوثا إلى